Ӕппӕтуӕрӕсейон наукон-иртасӕн фӕллойы институты кусджытӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетимӕ бафыстой бадзырд. Амынд дзы куыд ис, уымӕ гӕсгӕ дыууын ӕстӕм майӕ ӕртынӕм маймӕ комитеты кусджытӕ ацӕудзысты ахуыртӕ сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ фӕцалх уой адӕмӕн паддзахадон лӕггӕдты фӕлгӕты адӕмӕн куыст дӕттыныл. Хъуамӕ уыцы куыстӕн базоной йе ппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма се ргом аздахдзысты, йе нӕниздзинад цауд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн дӕр куыст дӕттынмӕ. Дыууын фарӕстӕм мӕй та комитеты службӕ ӕрныхас кӕндзӕн медикон-социалон иртӕстытӕ аразӕг куыстуӕттимӕ ӕмгуыстады фӕрстытыл. Ахуыртӕ сарӕзтой фӕллойимӕ социалон рӕзты министрады, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы адӕмы реабилитацийы программӕйы фӕлгӕты. Инвалидтӕн фӕзындзӕн ног лӕггӕдтӕ. Хуыйны сопровождение. Куыст агургӕйӕ сӕ ныххуыс кӕндзысты комитеты уӕнгтӕ. Уыдон сын хъуамӕ сӕ уаргъ фенцондӕр кӕной. Цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕндзысты ӕмӕ куыд кусын хъӕудзӕн, уый та комитеты кусджытӕ базондзысты сӕрмагонд ахуырты.